akadongan sa porsyaon, sadarion minggu Advent na paduahon, patupado ulaon pasahaton tohonan hasit tuaon, tudua halak dongata naong tarpilit siya tonga-tongata, songonido na paborhaton pensiun siyan hasit tuaon, tu sa halak dongata perhalado siyan naong gok umur nasida 55 tahun, hobar tu aturan peraturan ni huriata HKBP, say diurupi jala di pargogoy debata mahita pasangapon ibana, marhite parmingguota sadarion, dipahotu hatai madihita hadameon, holong nang lasniro hape, atong tapahohom maruhata, manobahon puji-pujian tu debata, pardenggan basai, marede mahita sian buku eden nomor 30 ayat sada, tolu dohot ayat opat, di ayat opat laos jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehova dihalungut rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, say unang paila au, asa unang marsurak-surak akamusuku mida au, dak taheta gamon tarurak manangisi sian akka na makaposiho. Ale Jehova, say pabotohon matu au, akka dalanmu, jala ajarhon tu au akka bogasmu, sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasomba maibana, haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ali amanami na di banua gijang, na madok mauliate dohami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus,
nalosal pusogot langit dohotano, alay na hotdo anggo hatam rodi sa leleng nileleng na. Akup ni iko patar do sugot salhut jolma di jolo ni habangsa hamuliaon mi. Say asi maroham dihami, pahot marohanami marhapor siaon dihatam, marhite-hite tod di perbadia, padungo mahami, jala paringgas mahami martangiang, asa marlas ni roha hami paimay mahonho, jala asa dapot hami hangoluan na sorasuda. Amen. Maredehita sian buku Eden nomor 42 ayat 1. Tatangihon ma pati ni debata di minggu ta sadarion ima namar pardomuan tu ulaon ni situan natar surat di sada Timoteus tolu ayat sada sahat rodi ayat pitu namadok hata hapo sadoon ulaon na denggado pinangidon ni namanguluhon hasituaon dibaheni unang maadong dapot sisurahan di situa harajaan ni sada boru maibana marpangotik marroha marhapatunon nalas roha martamue namalo mangajari unang masisor tua unang pangalisingi alay nalapok pagdame jala soipola di pera namalo mangarajay dongan na sa bagas para nakon sioloy ajar mardongan sadok hahormaton ay moloso di boto mangarajay isi ni bagas na tungsongod dia ma pature-turehon hurian ni debata unang mahalak na baru masuk unang gabes itang roha jala madabu maon tubagasan ni sibolisi ikod denggado barita na dihalak na di balian asa unang ibana madabu tubagasan pangitsahion dohot sabil ni sibolisi atong rak mangidogogo mahita mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say parkukuy mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amen. Maredehita sian buku Eden nomor 44 ayat 2 dohot ayat 3 di ayat 3 laos jongjong mahita.
imadosata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi sa liling na doa sini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami i jala say unang be ingot akka dosa nami ay jojo do hami mardosa maradopon ho jala jojo dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami dihatam ale Tuhan Jehovah sawi unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songon sitong na manguluaw ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo roha kumida hamatian ni parjahat. Na lomodo roha kumida hamumula ni parjahat itu madikod dalan na asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Mari dihitasan buka di nomor 363 ayat 10 sada do 10. Hatani debatan agabe epistel di minggu Advent paduahon iman tersurat di buku Pesalmen 24 ayat 1 dan sahat rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin gok di Jehovah do tano onro di isina portibion dohot pangisina kau jakosa di atasnya akalau jala di pahot di atasnya aka batang air isedo na jadi nakok tu dolok ni Jehovah jala isedo na hum jongjong sogot di hajongjongan ni habadiaw nai halak partangan na lidang dohot na ias roha parroha naso paiuto naso hasea jala naso olo margana laut mangaci ima halak na maruli pasu-pasu sian Jehovah dohot hati goran sian debatani hatu aunai ima suduknya kana uso-uso di ibana akana mangalului bohim Jakob Sela patugijang ma tohang muna hamu ale akaharbangan patugijang ma hamu ale akapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jehovah nagogo jala ulubalang Jehovah ulubalang di hamusuon patugijang matohang muna hamu ale akaharbangan jala patugijang mahamu ale akapitu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni ise ulaning raja ni ibana hamuliaoni
Ima Jehovah Sebaot, Ibanado Rajani Amoleoni, Selah. Martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dihitasen buku ede nomor 532. Tabegema ede puji-pujian sian seksi paropuan.
Tabigi matik tingin na masa dihita di bagasan sa mingguon. Warta Jemaat Minggu tanggal 4 Desember 2022. Majelis Jemaat AKBP Bincarum menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat AKBP Bincarum. Horas Madita Saluhutna. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu Advent kedua, Tahun Baru Gereja, yang artinya masa menantikan Juru Selamat, dengan topik minggu, hidup suci dalam penantian Hari Kristus, Marhabadiaun Manomu Arini Tuhan, dan hari ini dinyalakan 2 lilin Advent. Yang kedua, penahbisan calon sintua dan sintua pensiun. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pada hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 sehabis persembahan kedua, kita akan melaksanakan penahbisan sintua kepada 2 orang calon sintua kita yang sudah menjalani masa learning mulai Februari 2021, yaitu calon sintua Asben Janter Sitorus Boru Hutapea dan calon sintua Hedron Julius Hutapea Boru Sitorus dari sektor 4. Semoga dengan bertambahnya mereka, maka pelayanan gereja dapat berjalan lancar untuk kemuliaan nama Tuhan dan juga sukacita bagi jemaat. Yang kedua, pensiun sintua untuk Inang Situa Nurbidah Boru Gultom sektor 4 sesuai dengan aturan peraturan HKBP karena sudah genap berusia 65 tahun pada tanggal 14 September 2022 dan telah menunaikan tugas pelayanan sebagai majelis di gereja kita.
Untuk itu kita akan mengumpulkan sagu hati dalam amplop pada waktu persembahan 2B dan semuanya akan kita sampaikan pada waktu sermon parado sebagai tanda ucapan terima kasih atas pelayanan inang tersebut selama ini. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketiga, acara penghiburan. Diberitahukan kepada kita semua bahwa hari ini tanggal 4 Desember 2022 jam 17 WIB kita akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga Nyonya Harianja R. Boruh Tasoid dengan alamat Perum Bumi Kencana Permai Blok H2 nomor 17 Kencana Tanah Sareal Bogor. Kiranya Tuhan yang menguatkan dan menghiburkan keluarga yang berduka sehingga tabah dan tetap beriman kepada Tuhan. Yang keempat, pelayanan baptisan kudus. Diberitahukan kepada seluruh orang tua yang masih mempunyai anak yang belum dibaptis, maka gereja akan melaksanakan acara baptisan kudus pada hari Minggu, tanggal 18 Desember 2022 jam 10 WIB. Pengajaran baptisan kudus akan dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 14 Desember 2022 jam 17 WIB di gereja dan dapat mengisi formulir data baptisan melalui tata usaha. Yang kelima, donor darah PMI. Kepada semua jemaat HKBP yang ingin mendonorkan darahnya, gereja kita melalui seksi kesehatan bersama PMI Kota Bogor akan mengadakan kegiatan donor darah yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 18 Desember 2022 bertempat di gereja kita sesudah acara ibadah Minggu. Diharapkan kepada semua jemaat yang sehat dapat mengikuti kegiatan tersebut untuk menolong sesama karena setetes darahmu berguna bagi kehidupan orang lain. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Yang keenam, jadwal Natal. Diberitahukan kepada kita semua jemaat HKBP Binjarum bahwa jadwal perayaan Natal di gereja kita adalah sebagai berikut. Tanggal 17 Desember 2022 jam 19 WIB Natal Ama dan Ina. Tanggal 18 Desember 2022 jam 17 WIB Natal Remaja dan Pemuda. Tanggal 24 Desember 2022 jam 18.30 Natal Umum. Tanggal 25 Desember 2022 jam 6 WIB Pesta Natal pertama Bahasa Indonesia. Tanggal 25 Desember 2022 jam 10 Pesta Natal pertama Bahasa Batak. Tanggal 26 Desember 2022 jam 10 WIB Pesta Natal kedua. Tanggal 26 Desember 2022 jam 15 WIB Natal Sekolah Minggu. Tanggal 31 Desember 2022 jam 18 WIB ibadah akhir tahun. Tanggal 1 Januari 2023 pukul 6 pagi ibadah tahun baru Bahasa Indonesia. Dan tanggal 1 Januari 2023 jam 10 WIB ibadah tahun baru Bahasa Batak. Yang ketujuh, panitia Natal gabungan Ama dan Ina. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pada hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 akan diadakan kegiatan Natal gabungan Ama dan Ina dan sudah dibentuk panitia Natal dengan susunan sebagai berikut. Penanggung jawab Pendeta TP Panjaitan dan Pendeta B. Sitorus. Penasehat R. Tambunan dan Nyonya Tambunan Boru Sianturi. Ketua Pelaksana Nyonya Munte Boru Tagaul. Sekretaris Situa GRRB Simanjuntak. Bendahara Nyonya Sitanggang Boru Pasaribu. Seksi acara S. Gultom Situa LD Pasaribu. Nyonya Sitanggang Boru Silalahi. WEE Tambunan. Nyonya Tambunan Boru Sianturi. Nyonya Aritonang Boru Serega. Seksi perlengkapan dan humas RM Sitanggang, AJ Sianturi, Situa Letkol Infantri R. Munte, Carlos Sianturi, Junia Simanjuntak. Seksi konsumsi Nyonya Sitorus Boru Gurning, Nyonya Situa Simanjuntak Boru Siregal, Nyonya Pasaribu Boru Tasoid, Nyonya Barimbing Boru Sirai.
Yang kedelapan, sertifikat rumah dan gereja. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pengurusan sertifikat aset gereja atas nama HKBP sudah selesai dilaksanakan, yaitu 1. Di Jalan Bincarung nomor 1 dengan sertifikat hak milik nomor 861, Jalan Tarumanegara nomor 26 2A dengan sertifikat hak milik nomor 1178, dan Jalan Cimapar Townhouse Blok B1 dengan sertifikat hak milik nomor 2855. Dan kita akan segera melakukan pelunasan rumah Cimapar dalam waktu dekat ini. Dan setelah selesai, maka semua sertifikat akan disimpan di berangkas gereja. Yang kesembilan, keperluan gambar dan set plan gereja. Karena urusan sertifikat Jalan Bincarung sudah atas nama gereja HKBP, maka kita akan melanjutkan ke tahap pengurusan IMB. Untuk itu sangat dibutuhkan gambar set plan gereja yang akan kita bangun. Oleh karena itu, bagi anggota jemaat atau siapapun yang mempunyai kualifikasi dapat menggambar set plan gereja dan juga sekalian membuat RAB-nya, dapat menghubungi gereja untuk mengadakan survei dan penawaran kepada gereja melalui tim perizinan. Dan pengajuan itu sudah harus masuk paling lambat hari Minggu tanggal 11 Desember 2022 jam 23.59 WIB. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Yang ke-10, kunjungan kasih sekolah minggu. Diberitahukan kepada kita bahwa pada hari Minggu tanggal 18 Desember 2022 jam 11 sampai dengan 13.30 anak sekolah minggu beserta GSM akan mengadakan kunjungan kasih ke panti asuhan Bakti Kasih Aba di Jalan Sindang Resmi nomor 6 RT 01 RW 18 Bondongan Bogor Selatan, Kota Bogor. Untuk itu diminta kepada semua jemaat yang mampu dan mau memberikan donasi atau bantuan berupa sembako, makanan, minuman, alat kebersihan, perlengkapan mandi, perlengkapan kamar anak, dan lain-lain, dapat menghubungi Tina Batubara di nomor HP 0812 1163 184 dan Purnama Napitupulu di nomor HP 0812 944 60427 untuk pengumpulan sumbangan, dan atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Yang 11, jadwal rapat. Diberitahukan kepada kita semua bahwa berikut ini adalah jadwal rapat yang akan dilakukan di gereja kita. Tanggal 4 Desember 2022 jam 15 WIB, kegiatan audit keuangan Agustus sampai dengan November 2022. Tanggal 11 Desember 2022 jam 13 WIB, rapat evaluasi 2022 dan prakonsep PKAB Dewan 2023. Tanggal 18 Desember 2022 jam 18.30 WIB, rapat Parhardo Parhartaon dan evaluasi PKAB 2022 dan prakonsep PKAB 2023. Tanggal 20 Desember 2022 jam 17 WIB, rapat Parhardo dan evaluasi PKAB 2022. Tanggal 21 Desember 2022 jam 17 WIB, lanjutan rapat Parhardo konsep PKAB 2023. Tanggal 24 Desember 2022 jam 9 WIB, rapat Huria evaluasi 2022, penetapan PKAB 2023, pembentukan panitia pembangunan dan penetapan sekretaris Huria. Tanggal 29 dan 31 Desember 2022 pukul 9 WIB, pembuatan berita jujur tahun HKBP Bincarung dan laporan keuangan tutup buku 2022. Tanggal 30 Desember 2022 jam 15 WIB, audit menyeluruh tutup buku
bulan November 2022 sampai dengan 28 Desember 2022. Catatan bagi seksi yang membuat program kerja supaya menyesuaikan dengan tahun 2023 sebagai tahun profesionalisme HKBP serta anggaran penerimaan gereja hanya 45% dari penerimaan persembahan. Seksi sekolah minggu membuat program jambore dan pembinaan guru sekolah minggu. Seksi remaja membuat program pembekalan pendampingan remaja dan LDK remaja. Seksi pemuda membuat program mengikuti festival KOR dan LDK. Seksi AMA dan seksi perempuan serta seksi lansia membuat program kegiatan sedistrik sekali 3 bulan. Pararton membuat program penunjukan super user untuk input data dan pelaporan keuangan ke pusat sentralisasi, sehingga kita akan mengangkat sekretaris kuliah yang paham komputerisasi. Ke-12, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode tanggal 4 Desember 2022 sampai dengan 10 Desember 2022. Firman Tuhan berkata, tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar setiamu. Ratapan 3 ayat 22 sampai 23. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu tanggal 4 Desember 2022. Jumlah penerimaan Rp20.340.012. Jumlah pengeluaran Rp72.373.600. Saldo defisit minus Rp53.033.588. Saldo minggu lalu Rp718.842.401. Saldo pertanggal 4 Desember 2022 Rp698.808.813 di luar deposito huriah dan dana perizinan. Demikian warta jemaat minggu ini telah kami bacakan, kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tabegema ede puji-pujian sian KOR inahana.
tapa sahab mapeliata sada A sada B tua perluan operasional Huria hot marede sebuke di nomor 225 ayat sada. Menedebatan sumurung sian salhut naroha imana mengaramoti ate-ate dot pikiran muna
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salutna atani debatan nagabe songon o jahat di parminggota di minggu Advent na paduahon ima nadienet sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidusada mamuka masenet tolu 1 ayat 10 sada Filipi sada ayat tolu 1 10 sada doho topik marhabadiaon manomu arini Kristus sono madidok disita payuti hutma di bagasar rohata mauliate hudok tu debataku ganup huingot tamu totong manang sadihari pe hutangnya kok kamu sudena sialas ni rohaku dohu ula tangyaki au hingot sormuna tu barita nauli siam mulanai sahat rodin wain apala omma pos ni rohaku nang upuka ulaon na denggat di tonga bagasan hamu patuluson ni idoy saat rodi are ni Kristus Yesus tamado songon ni rohaku mida hamuna sude ala na di bagasan rohaku hamuna aira partohap di asin ni roha na tuawido hamu saluhutna dina tarhurungi au nang dina utariason jalhodol barita nauli ay di batado saksiku di balgani sihol humida hamu sude mangihuton pangasi ini Kristus Yesus jala odo hupangido nang malam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoa dot dinasa panibangon partodion laho manakasi narumikoti asa polin hamu so partutuhan sahat rodi arini Kristus asa ramos hamu marparbue hati goran mari hiti-hiti Yesus Kristus baik kasangapon jala puji-pujian di debata ido sahatna urian itu hata Yesus Kristus di tonga-tongan yaka partikiata parngolota bodo masa na idokonna marlas ni roa kita ima ala boy berhasil akan nataula marlas ni roa kita ala martaba pangkat jabatata martaba pinoparta martaba nang akasinamot na adong di hita jala molotadokon sadahal na wajar do ima marlas ni roha marolo polo pejolma molo martaba bilangat di ibana ima di arta di pangkat di jabatan alai sona konai adong do konna ima hasurungan niaka na persea tu Yesus Kristus ima marlas ni roha ibana dada holan ala na martaba dada holan ala nagabe sumurung ibana siya dongana alai ala ni sude na masa di bagasang uluna ikot totong marlas ni roha ala niyaha las ni roha kebahagiaan sukacita bukan bersumber dari luar tubuh manusia tetapi keluar dari hati akan pengenalan campur tangan Tuhan di dalam kehidupannya. Jala ido na bodo konotan waing molo tapai hutihut ima molo dienet turpuk tasadarion ima sia surat ni Apostel Paulus ima tuhuria Filipi natarguar doon ima nagabe songon surat las niroha ala disude ganup bidu saya diajak Apostel Paulus do huria Filipi marlas niroha marlas niroha dada apalan ala na martabba bilangan na idokon nanakyan ni dada ala na sukses na sida ala so na kunay marlas niroha do ng Apostel Paulus disude na masa di bagasang uluna ay molotakas na kindidok di si ima tongod dihurungan do dihurukon di borgol di penjara ido situasi ni Apostel Paulus alay di suraton ibana do surat las niroha dan dia mengajak seluruh jemaat supaya senantiasa bersukacita.
atik betar kurung ibana ala ni barita nauli. Jala partikiatan wangi imam molo tadokon wangi masuk kita tu minggu adpen napaduahon minggu adpen minggu panomunomuon di haroro ni tuhata Yesus Kristus. Molo ditiki pertanyaan kita ngata lapati ima taringo tu ima natal dohot minggu adpen ima nanang patuduhot di tonga-tongan ngoluta pangaradeon adpen dada holan ada kona ima laho manomu Yesus Kristus na tubuh di baran di Bethlehem alai adpen ima sona konai patuduhon marningot kita paingotok kita taringot tu panopaun di debata yang semula semuanya sungguh sangat sempurna. Alai alani dosa gabe hona uhum gabe hona kutuk ma pertibion alani dosa ni jolma. Marhiti-hiti apek kita dipaingo do tu hita ima bohado hita laho. Margogo mangadopi sudia kena masa di bagasang luta lau pai mai mahon haroro ni Mesias imanang masa 2020 kan tahun nasaltu marhiti-hiti hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus seorang ibana di baran di Bethlehem seorang ibana bukan di kalangan istana bukan dari orang yang berkuasa, bukan dari keturunan orang yang mempunyai kekuasaan jabatan harta pada saat itu. Alai itu ngatonga ni bara ni na pinahat do ibana, sia tonga-tonga ni keluarga na pogos tukang hau do ibana. Nomor lapatan ahadoi asa sude jolma boy romar sobatu ibana. Marhiti-hiti apepe hita di paingo do hita di bagasa ngoluta ima dada holan na paimaho Yesus nang tubuhi hita ala sona kona ima paimahon Yesus haroro ni Yesus padua halihon ima na kona ari ni Tuhani marhiti-hiti na marpek kita los kisino hita di paingo di bagasa ngoluta tong paimahon hari ni Tuhani di hita marhiti-hiti hama mateta asa ikum mangaradi do kita di sude akagul ngoluta alania dang taboto sadi harina ro panopo ni Tuhan ni di kita jala di sini kita dipaingot moluta padomu turpuk ima suratnya Apostel Paulus tuhuria Filipi namarlas ni roha ibana madokon ima tu padomu tu panomunomon di dokdo marhaba diaun manomu ari ni Kristusi dia duhadumon nina parjolo di dok ibana mauliate hudok tu de bataku ganup huingot tamu totong manang sadi hari pe hutang yakuk kamu jala sialas ni rohaku do huula tang yakki dia mengucap syukur kepada Tuhan ganup huingot tamu nagabi suku-suku di hitam mula Apostel Paulus madokon ganup huingot tamu marlas ni roha buhadu hitam mulu tengok dongata las dorohatta taruk do mauliati ganup tengok dongata so tung do songo naidokon ni status ni halak asal Jupang 5 bulan Desember gabi marsak wow ina alania huingot na tua-tuaku dangarong sekiri mau kunina taingot iko las rohata iko madok mauliate dan gabi marsak dan gabi martutukian dan gabi marukili hita alania sona kon naik di bagasa gulmen ngoluta tadoko mauliate alania karena campur tangan Tuhan masih terjadi dalam kehidupan kita molo taingot pia kadungata nang modingi sona kon naik unang gabi marsa martutukia kita songon akan naleban alai ingot mah di padomu Tuhan hidup kita ima di surgo hasonangani
Molodung salku hita seperti bion basi ko setani sita. Madok mau liate molo di ngot jala sona kunai ganup udah so mahutang nyakok kamuna jala sielas ni roha silas dope rohata martangi yang manang terpaksa do manang sona kunai doa yang dijawab Tuhan adalah doa yang dipersembahkan kepada Tuhan itu dengan yakin dan ragu-ragu ibana selas di roha tado hita manang yakon manang sian roha asa pailahon do hita ay bodo hita martangiang pailahon ay hado boy masa na kon na martangiang pailahon hita nyakok keluarga ale pailahon iloas asiboto inna iba jujur-jujur sudah akan masa dan tangiang ini dokon angga apostol Paulus sian yes nirwaku utangnya kok kamu pula tangyaki asa boha asa dipasu-pasu debata asa dilongani debata. Doa bukan hanya sekedar untayan kata-kata, tapi doa harus keluar dari hati. Dan itu didoakan dengan hati yang penuh bersyukur kepada Tuhan. Saguru di debatado perbuan tangiang. Hidupan nagabi sutung gabi tadokon aso dia lusi tangiang ni paditai. Dan dia lusi tangiang ni ruasina sutung tadokon. Kita hanya berdoa. Tetapi yang menjadikan adalah Tuhan. Alai di dokter tu hita marlas ni roa hita laho martangiang jala di bagasa pos ni roa hita manangnya sian nasa las ni rohata hita laho mangulahu ni unang alani nasu tarjua unang di bagasan ungut-ungut hidupan nagabi lumolo martangiang ikor rohan arado unang ipaksa tokala martangiang natapai ikon ajarod do asa boy martangiang. Napaduaho di dok apostol Paulus di sini ima totong manang sadihari pe hutang nyakok kamuna selas nirwaku jala diingot ibana saurmuna di barita naum ayat tonom apala odo pos nirohaku nang upuka ulau na dengga di bagasa kamu patuluson idoi sahat rodi ari ni Kristus Yesus ise do na upuka ulau na denggani. Saya kah, aku kah, anda kah, halakado, manang isedo, ima tuhatta namang ulahon. Melutung ang perisino dokter nedokonna, dokter memberikan kesembuhan itu adalah alat Tuhan. Debatado na pamalupon, marhiti-hiti dokter. Nang upuka ulaw na denggan. Itu ngatunga muna patuluson ni idoi dan dia yang menjadikan dia yang memberkati molo sadario kita patupahon nedokonna ima paberhato dongata purna tugas sian ima hapar haladotu inang situan nurmida boru kultom nungadiulah pakobasion nasida ima lebih kurang 10 tahun di tonga-tongan huriata di ban nasida nasa gogo nasida nasa kemampuan nasida, tetapi seperti yang dikatakan bukan kemampuannya, bukan kekuatannya yang membuat dia dapat melakukan itu. Alai pajouon pamiliton di debatado. Langsung itu nang dia amang cal situan nama jalin situan non ima amang hedron utapea dot amang asbesitorus. Di tonga-tongannya kepertanyaan nungata bahas tong taringot tu ima tohona di tonga-tongan huriata. Tohonan ima pamiliton ni debata molotung pedipatupa akasyara-syara lama jalo tohonan ibain atong diaturatai alainan yang dohonota ima debatado mamilit ise nagabe na persona ise nagabe perhobasna di tonga-tongan huria atik petarajumi do tadokodo imamat orang percaya semua boleh hadir di hadirat Tuhan berdoa kepada Allah Bapa.
alai pakko basio duria adong mana kona ima dipa bakit partoon dada alani hamoraon dada alani hagogoon ay molo alani arta do nuain do konota do si esdo naik ko paralado ito ngatongan huriata molo alani akahagogo do konota do si esdo molo alani to hatoropa parali aleo do iko si esdo alidang disi nerokona ima ulaon haparhalado nerokona ima pamiliton ni debata di sido di papos rohamuna apalagi di bagasan obason nang upuka ulaon na dengga di bagasa kamu patuluson ni idoi sahat rodi arini Kristus Yesus na dituntut siya kamu na ima haradeo makubasi itu ngatolwa dang iko malo dang iko pista alai roha narah ada kemauan untuk melayani dengan sebaik-baiknya. Adong dua kahagalangan, ang dua kahurangan alai sono konai debatana mamilit, debatana pasahatu tohonan na tuamu, tohonan muna sadarion. Dang padita ayang padita do bagai bono kumahamur sobot. Ito no muna ma autorus manang natudia au pidda. Alai debatado. Napasahat tohonan itu hamu marhiti-hiti huriana. Alani ikut to di debatado gabe madongani hamuna laupo jukoni sahat rodi arin Kristus Yesus. Jala di sido kita di tonga-tonga di perngoluot tapi kita di dokdo ikut Tuhan ido na paujukon. Boleh-boleh saja kita di dalam kehidupan kita saat ini kita merasa bahwa kita berhasil, tetapi ingat itu bisa sia-sia. Alaniahan na baru do pemasaran wang lagi viral do penwang bahan omongan don wang imana do konna taringot monang dunia Jerman aledang lolos. Menang tetapi tidak lolos. Nanti, na konna di sido kita sudah konna jangan larut dalam euforia yang menjadikan kita sombong. Ale luas ma dewata mangula debata mamake kita ganu gabe ibahana matong na paujukon asa jupak kita dapat kita nerokona ima akan dihirim nirohata alasona tarokoni HKBP Bincarong adalah milik Tuhan. Yesus ulu di huriau ikolomo ni rohani Tuhan ido namasa di tonga-tonga ni huriata asa di sido kita di dok di bagasang luta ingo pakai gogong, pakai malom, pakai nasa nadong diho, lau patulusoni. Alai molo dungi baik kope, sauna kunai ima patu pamai sialas niro. Unang sian ungut-ungut, unang sian nagai palihau kalak, unang nagai mangorui sangap ni halak. Alai patu pamai baik kasangapon di debata itu nari Apostol Paulus mulut aja surat Apostol Paulus dia selalu mengatakan melalui Yesus Kristus untuk kemuliaan Allah Bapa baik kasangapon di debata ama semua dia berfokus seharinya berpuncak kepada kemuliaan Tuhan dan gabi hasangapon ni si Paulus. Alani di bagasan nama nom-nom kita di bagasan partikiatan wang ahadon na dokon di bana di bagasan ngoluta di nuang ta padomu ima di dok madiaya siay jala odo na hupangido nang malam sumurung holong ni roamuna marurat di parbinotoa do dinasa panibangyo partodion laho manakasi narumikoti asa gupolik kamu sopartu Tuhan sahat rodi arini Kristus asa ramos samumar parbuya ati goran marhiti-hiti Yesus Kristus baik kasanghapon ni debata ama. Hurian itu hata Yesus Kristus didok di bagasan partikiatan wain ima asa tapapos rohata. Tuhan memulai, Tuhan bersama-sama dengan kita dan Tuhan yang akan mengakhiri. Kita sebagai alat maka lakukan
apa yang bisa kita lakukan dengan baik. Di pengok dotu hita didokon tapake partikian ini. Tapake momen na adong. Tapake kesempatan yang mungkin tidak terulang kembali. Alasan dokon rakyani disima di dotu hita ima lam sumurung mah holong niroha. Lam sumurung holong niroha. Kasih itu dikenal sebagai dasar adanya umat Kristen. Alami holong ni roha di watatu perti biodo uban nagabi di lehon anak nana sasadai tubuh di baran di Bethlehem. Molo di tonga-tonga ni taunon pemarason ada kunai odo pehia masa obat tahun mahami main nang 5 tahun ma ima da odo pehia masa nero kona panitia Natal ikut konoton alai molo titik pei ala odo pehia muna tutu ama roti na margabu mar Natal ahadon nang sipatu duhonota mar hiti Natali. Jangan hilang makna Natal adalah kasih. Ikolam sumurung holong ni roa ni amad hotina namar Natal ibana di tanggal 10 pitu naro. Dada hola di kelompok. Kasih Tuhan itu melintasi batas. Marukil do bangsa Indonesia, marukil do nang akadongata na di Cianjur, di Tiki, di Patupa, na firang na rekon na ima, dibuka logo ni gereja na mabantu alak. Hanya karena apa? Prinsip kelompok. Hindarkan kelompok dalam kehidupan. Kasih Tuhan itu melampaui batas. Oleh karena itu dalam kehidupan kita, orang yang ikut merayakan Natal, maka kasihnya akan semakin melebar kepada semua orang. Unang gabi tabain holong natal kotak-kotak di tonga-tongan kuriata. Ikolam tarida sude lam mangolu idok siakan lam sumurung semakin meningkat. Molo holong datong na mangulu so na kunai akan hilang. Ada yang disebut yang hilang otomatis yaitu ego sektoralisme. Mago mahadiriota, mago mahagiota. Unang gabi hatakku alai hatata jala lomo ni ruhan ni wata na turus di tonga-tonga ni ngoluta didok disiakan lam sumurung holong ni roha. Kasih itu semakin melimpah dalam pengetahuan yang benar. Dakpolan holong samping ni rapon alai ibagasan parbinotoan. Pengetahuan yang benar, bukan hanya sekedar semaguri. Dan gabi holan nadir waktu. Dangi alai ikon na gabi ima nasitong olong nasitong nasya debata pengetahuan yang benar sehingga dapat memilih yang baik. Dia narumikot nanang sulawon. Yalak batak ang didokon dading do narikot ibain narumikot. Artinya kita akan melebih yang dikatakan itu yang paling penting, bukan hanya sekedar penting. Narumikotima na dengan narumikotido na nasi ubare hatta di tonga-tonga ngoluta. Dinapai memaun haroron di Kristus padu aliok kita di dokter kita di bagasang luta lam sumurung maholong ni rohata. Kasih melimpah dalam pengetahuan yang benar sehingga dapat memilih yang baik sehingga kamu suci, hidup suci. Polin mulai dokon hidup suci, kata suci agios itu asing, beda dari yang lain. Apostol Paulus madokon unang sarobak kamu dok pertibion. Dan nagabi ihut-ihut si borok haporsiyon niala na porseha haporsiyon niala Kristen bukan hanya ikut
suhar bulu di tai dongan suhar mau tai gon dangi alai ikut kajong jokonot todo ima hati goran alai ingot dia do narumikot hidup banagabe di do kalak batak do bulus mula ni hade denggan jujur mula ni bada hata jujur di halak batak bukan baik hati mulai jujur ilokon sutungga bitari pur jujuri tulus dangeng jujur nelokon na mulai jujuri setulus sudah. Dalam proses perizinan pembangunan yang mau kita lakukan ini mengenai coba kita lihat bolus mula ni hade dengan jujur mula ni badan. Prinsip kita adalah mari berjalan ke depan bukan selalu ke belakang. Perlu adong berengok kaca spion na pudi iya situasi na pudi mari hiti kaca spion na geleng itu. Tetapi ke depan kita melihat dengan kaca yang begitu besar. Tujolo do kita mardalan unang setu podi alai banota persejaran naik pudi singot-singot asa taboto unang gabi jatuh kita ke dalam lubang yang sama karena kita bukan keledai, kita bukan halunidakon naik, tetapi kita adalah manusia yang diberikan Tuhan akal budi yang tahu memilih mana yang baik dan mana yang buruk. Nah patulog jok sinakan ima asaramos samumar perbui hati gurani berbuah kebenaran. Ramos parbuina alanyaha disuat di batado hita song hau ditopini ai nayas yang menerima asupan yang baik alani marparbuihon parbue na denggan dia kapartikianna. Momen mungkin saat ini mungkin kita bisa rasakan bagaimana pertolongan Tuhan, tetapi di sima kita di bagasang uduta sotung gabe tarurak kita sotung gabe masa nedokona di bagasan ngoluta aka pergutu-gutuan, tetapi semakin kita ikut terlibat, semakin kita membuka kesempatan untuk kita ikut merayakan Natal, mari kita menyebarkan kasih itu kepada semua orang. Hilangkan ego masing-masing, tetapi kita mau menjadikan kehendak Tuhan hidup di dalam kehidupan kita, bekerja dalam hidup kita seperti yang dikatakan hidup suci dalam penantian hari Kristus. Unang marsiajar sian narwako alai persiabai ma persiajaramu sian na dengan jalan molo dung diloko taingok ma song na dokonna di Lukas 10 ayat 10 di dok songonon di inang boru kultum napaciu di bagasa darion diamuna na dua nang disudia ke panitia nang disudia ke pengurus itu ngatongan ni huriata nang disudia ke ruas ni huria nang mangaleo rohana mangulahu tugas tanggung jawabna song ruas song parhaladu hita di dokdo ima di Lukas 10 ayat 10 songonido nang hamu molo dung diulah hamu saluhutna na di dokon na itu hamu dok hamu ma na poso na sohasia do hami itap na patut do na hula hami. Demikian jugalah kamu apabila kamu telah melakukan segala sesuatu yang ditugaskan kepadamu, hendaklah kamu berkata, kami adalah hamba-hamba yang tidak berguna, kami hanya melakukan apa yang kami harus lakukan. Hanya sebatas tugas. Dangadong dopena mga lobii. Diulahon inang situa baru gultom na sa lengon, imahajuara bagason di seksi seding ibana di punguan inahana di sido inang di paingo di bagasan ngolun inang alani tugas dopei itu masih sebatas tugas ayala nong mabalu do inang bandagabe dohot di hana alana parupuan ina do inang madohot inang di parupuan alani nangulan sia do inang marsu so na kunai ati mulai sadarion sah nama inang di lansia anggo ruas ono 10 tahun lansia ono pusada tambah lansia anggo ruas ala aktif ala parhaladu tu ono 5 tadokon ala saya dope bana makoba siati ala sadarion ibn rokon nai ngalansia be inang sotung sumurut anggo tohonan ninangi ho do hasik tuan ninang sahat rodi
nasalpu hita siang portibion ho do anggota honan alai diha perhaladon macohot ma inang sadarion las maruham amalatio matutuani jalado ma naposo nasuhasia dua itap nina patut do nang dulahon inang asa marsangap lemar gogo inang songoni manang diamang utapea asbe do sitorus ati dong ninang inang boru sitorus dot boru utapea haradio nih kita akan menyesuaikan do detiki marpohu kita do keluarga bagaimanapun cara Anda dipanggil menjadi calon sintua manuna songo dia pe alai dung tajalo ikut dokonotado saya akan menyesuaikan songonido nang nomor rumah tangga nai patoho-toho petahoi nai dijodoh petahoi nai jergot petahoi alai dung terpasu-pasu ibana ipasada Tuhan gak bisa ada keluarga nasida maka mereka harus saling menyesuaikan mahamuna keluarga dia kapakubasion niamata paingot tamuna nasida anno begemuna do tugas ni sahalak parhalado ima di luar ni napitu na dokonai ima ikor ringgas madohoti sermon permingguan di tonga-tonga ni huriata mendukung mahamu paingot tamuma ima molutung pe adong aka kesibukan ingot paingot tamuma nasida hari Selasa hari Minggu sotung lupa tu gereja leu kamu sada ari tikimuna ima sono konai laho mamereng ruas nadi pasatu hamuna sitirwamuna alani marsanga madebata margogo manang donga parhalado martaba dongata nonggo majalo tohona di bagas sadarion lam tabadongan lam tabama nang aka hinadenggan di pakubasion alala sido dohonon nami tu hamuna ak ruas ni huriata nama rumor 52 tahun tutoru liok kamu ma rohamuna kati liok kamu ma rohamuna ala humurang dope ima parhala dito ngatongan ni huriata patsiu mamuse inang boru regar ape hita nga mamuka 2 parminggota kati pakubasion nomor lapata di si ikonadong manian nang gua pala onom nai dongan nami calo situ haduan lau makubas di tonga-tongan huriata taleho be marohata asa martabataba pakubasion ina dengga di tonga-tonga ni huriata akan carung atong di bagasan habadiao mahita laho manomo ari ni Kristusi selamat at pemadihita amin mau lihat puji-pujian mau sebronami todo pamali Tuhan disude akka denggen ni basam na totong madongani hami luas sodo ham tutuali Tuhan 1 minggu advent na paduaon jala di luas sodo tutuali Tuhan nang apala di bagasan na bason tarlumo padongani mo pangatoyong bertongatongan huriam marhiti-hiti nang bo tutuali Tuhan tulus ima aka ulaw pakubasion manipa sa taon oleh Tuhan molutung pe adong penanang si paujungan nami di akhir bulan non oleh Tuhan alas alhut na tutuali Tuhani tutuhaman na pasikopo ni asa marhiti-hiti aka pakubasion ni huriam oleh Tuhan marsang peguar mulam tugu haporsion ni aka ruas ni huriam lamar gogo nang aka parhalaru oleh Tuhan lau patupaon aka pakubasion na duminggan nang tutike-tike na manghut asiroham oleh Tuhan nang apala di bagasan na basope tuara paston nami oleh Tuhan nang aka dongan nami nang pasahatom oleh Tuhan apala di bagasan sadari oleh Tuhan ima tohonan hasit Tuhan tuaman nami enron tapi ali Tuhan sosoli Tuhan nang asben sitorus asa homat wali Tuhan na mga atom turbadia mangula di bagasar hona sida asa to dimel Tuhan na mga jarajari na sida asa di boto na sida Tuhan laho mamake partikian na sida songo situa na sila Tuhan na pabahir hon Tuhan marbagi le Tuhan masagi partikian na sida laho makubasi tonga-tongan ni huriam atong to dim to bari le Tuhan mangula di bagasar hona sida laho patawon na sida laho makubasi tonga-tongan ni huriam bogodang do tutu le Tuhan nang akahurangan ni aka amanami sosol Tuhan nang
keluarga alai molo to dimali Tuhan na mangula di bagasa rohana sida bori tu Tuhan pak kyomu na sida pak sikopa moli Tuhan nang akapa kobasion na sida nang tutiki-tiki na mangihut lason le Tuhan hupuji pasapa magwarmu jala ho moli to kam tu Tuhan dengan di basam padongan yomu manipata le Tuhan lobi hurang tu Tuhan sapula Tuhan le Tuhan di loso le Tuhan na posom situan di rumida boru gulto mali Tuhan makobasi di tonga-tonga ni huria moli Tuhan songo situa di tonga-tonga ni akar ruas na ditiroi na sida nang di tonga-tonga ni pakobasion ni huria mali Tuhan sebagai songon ketua seksi saya ningali Tuhan nasida losong Tuhan nakya Tuhan nasida nalahu paturi-turion Tuhan nang hajora bagas di tonga-tonga ni bagas coromon nang akadiaka ulaun-ulaun na asing petutuale Tuhan Tuhan pastor nami Tuhan sudia kapakobasion ni nanamion asa umat Tuhan napasi koponi di bagasan asni roham asa totong mali Tuhani mamuji pasabwarmu jalan petugu kaporsion ni akaruas ni huriam jalan marhiti-hita li Tuhan hinadenggan nyak hajor bagason nang dipatupan na sida dia katikin na salpu los boy matutuali Tuhan lam denggan nang aka para pengon laporan li Tuhan di tonga-tongan huria mon li Tuhan asa totongan li Tuhan marpos ni roha aka ruas ni huria mali Tuhan lau pasahaton nang aka pangurupio panupayon na sida tonga-tongan huriam mendukung ali Tuhan nang aka pembangun di tonga-tongan huria mon li Tuhan asiroha mali Tuhan nang apala di bagasan no basope saya hormat Tuhan li Tuhan na mga losam salukutna di bagasan las ni roha mali Tuhan ubege hatamia li Tuhan napay ngotok kami asa marhabadiyaw kami lam sumur kami di bagasan holong ni roha di pangatusion na sitong ali Tuhan atong ali Tuhan tol turbadia mali Tuhan na mga rajay roha di pikiran nami tol turbadia matutu ali Tuhan na margo kami lapatupaon akaulaon na denggal ali Tuhan di tonga-tongan huriam secara khusus ali Tuhan buat kami di Tuhan nang proses ali Tuhan nang aka pengurusan iem beri tonga-tongan huriamon ali Tuhan asiroha mali Tuhan sapala na marasi ho di bagasan gul meningolu ni huriam mali Tuhan sehotong ali Tuhan makorpasi ali Tuhan nang timperijin ali Tuhan lasong ali Tuhan nang sudia karuas dohot parhalal ali Tuhan totong ali Tuhan di bagasa dan ni rohami lapatuluson ali Tuhan jala huboto ham ali Tuhan horna puna huriamon atong pakai maham salut na ho Bartolomon ni roham jala ho matong ali Tuhan na mga losami mangulo ali Tuhan di bagasa dame holong dohot las ni roha mga sanwarak mo Tuhan Jeston na mamamartanya kami tuho amen. Mare di mahita las tepasat ma ima pelia 2A ima tubiro IPH AKBP lasong onima nang pelia 2B ima diamplopta songo saguhati tupak kobasion ni inang situa Nurmida Borgultom. Sayro
sahat mahita tu acara na pasahat tohona kasituaon do paberato pesion alani mangaradi mahita ditiki maredeno kita Roma tujolo ima dongan nanang majal tohonan dipudi nama ima keluarga laos marhali yang manang dongan ong parhalado maredi hita sian nomor 156 ayat 4. Tabagima di jahon amang sekretaris bendahara resort ima ulaun nitohona situa. Hamu akadongat sahuria sadarion patupaun huriat tado marihite naposona pasahato tohonan hasituaun dudua halak nanaing parhaladu di huriata HKBP Bicarungon. Nabarjolo calo situa asben janter sitorus inangi las mauli boru hutapea sian sektor obat. Napaduahon calon situa Henron Julius hutapea inangi Dahlia boru sitorus sian sektor obat. Nunga jongjong yang nasida di son naita pilit bahan situa di tonga-tongata. Naing pangidon nasida ma pasu-pasu siat tuhatai asa margogo nasida mangulahon ulahon nasida. Atong tabegema aturan peraturan HKBP 2002 taringo tu situa na perjulo pangat tu siot. Situa imana majalo tohonan situa sian HKBP marhite padita resort hobar tu agenda HKBP. Napaduahon syarat gabe situa. Ima ruas nama meleho dirina gabe situa di huria naringgas marminggu dohot madohoti perpadanan nabadia nasohasurahan pangalahona. Naumotikna marumur 25 tahun di pasroha dohot pamatangna mamolus pendidikan naumotikna sekolah lanjutan tingkat pertama napinilit niruas siat tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot parhalado partohona napatuluhon ulaonna asing ni natat surat di agenda HKBP. Patupahon padidion na hinip. Patupahon statistik ni ruas di sektor nabe. Madohoti sermon dohot rapot ni situa. Pasahaton pasu-pasu sopola mangapehon tangan. Atong tabege majolo pangaripunan ni ulah ni situa. Na parjolo pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan apinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangin nasida molo diboto nasida na hurang ture parangin ni manang ise ikot pisangon nasidai manang pabuan nasida tu guru do tu padita asa dipature
Napaduahon mendasdas dongata tu parmingguon. Dohot manakasi ala na ubahen aha nasoro. Napatuluon mendasdas anak guru sekolah asa odopro. Napaupaton manikir akan amat sahid jala paturehon narikot tunasida dohot na tarpatu pasa alai narumikot pasingoton hata ni debata tunasida dohot tu mangyak kosa palimahon mangapuli akan amarsa paturehon akan nadangol dohot na pogos paunopon mangapuli akka si pelebeg akka parugamo na asing dohot akka nalilu asa dohot matsaulihon hanguluan na pinatupa ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaw narikot tu harajaon ni debata Ope hamu nahin holongan calo situa Asben Janter Sitorus calo situa Hedron Julius Sutapea nang takas baton nami burjuni rohamuna mengaradoti ulau kasituani di bahenia lusiamu mana husukut tonon parjolo nolo dohamu mamarangyo parangin atama di jolon debata do di jolon di jolma paduahon naulo dohamu majalu ulau kasituaon songon nang dipajojor odeng tuhamu napatuluhon naulo dohamu mangaradoti sude sian nasa roha do sian nasa gogomuna hobar tuhatani debata molo nang sadar rohamuna mangoloi jalamar padato sude nai di jolo ni debata do di jolo di ngata sauriaon dok hamuma alusmuna Ale Sekua Hedron Julius Sutapea Upasat Matokoto Bona Sekua Dibulia Kesempatan Kostan Bicarmon Margi Dikite Iku Ada Bata Ama Dot Buat Anak Tuhan Yesus Kristus Dot Buat Itu Di Perbadian Amin Ayat Mata Hokirin Dot Pemuda Yuni Ini Mahomisi Ayat Molodi Diulaho Pangwong mumadirin glory akan aku membuatku Sari motif obat ayat sablono Saya paruhai pada mata aman kata Yesus mamu Mari kita itu kebahagiaan maka berdoa semua nasa manusia dari non asmaksana umat hari umat di dunia lain. Amin. Laksana nang dinang dari nyawa terus margo mahamu madungan non panjang termata situa asowas diatwa pesona. Ale situa Asben Janter Sitorus Upasat Matuhol Kohona situa Dibulia Kesempatan Kostan Bicarmon Margi Digite Kuwari Bata Ama Dot Buar Anak Tuhan Yesus Kristus Dot Buar Nito Di Perbadia Amin Ayam Karinga Sok Patugon Habujumi Di Debata Songo Pamula Nasatarila Na Padalatong Hata Hasitongani Tibor-tibor
2 Timotius 2 ayat 1-5. Dari Tuhan itu dewasa aman Tuhan Yesus Kristus mahamu mari kita itu berbahagia maka berdoa seluruh anak nasab Tuhan Musa dari Yon semak-semak dewasa di pematungan hurianai. Amin. Laksana manima di amuna inang las mauli boru tukapea margo mahamu matungani di bawah termotor amata tua asa bebas dia kaum longna. Adupok kamu marwas ni huriata naik kalak ini. Pinasahat mato para lupar tahun lepas haton ima perlengkapan pakobasio di tonga-tonga ni ngoluna sida ima songon agenda bahasa Batak agenda bahasa Indonesia la songon nang bibel dohot RPP itu dohot juba nang dipakai hamuna ima pakai muna lahu makobasi di tonga-tonga ni huriata. Atong hamuna dongan sahuria di HKBP Bincarungon jako kamuma nasida ima situa Edron Julius Sutapea inangi Borus Dorus losongon inang situa Asben Janter Sitorus inangi Boru Tapea di bagasa dame sude mahitahon margogo tumangihakon nasida asa menjadi ulon nasidai hut makoron hasangapon nito hata Yesus Kristus Raja ni huriai. Atong martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na dibono gijang mauliate marohanami tuho alani asini roham dia kadongan namion setabay maturohana sida akasil leon ito di perbadia asalam maroha jala margogo na sida mangaradoti tohonan na satu na sida sadarion asi maroham dot di suderuas ni huriamon asalam hot haporsyon na sida be jalam ture parangin nasida manghutok ko sungguh lima rohanami asa masih haulongan unang adong spicangud dihami asal merarat tarajomu jalam marmulia guarmu nabadiai amin tapo jematu hata marhiti-hiti kor parhalado dot keluarga.
marede mahita sesara sepak polo ditiki marede mulak mahamona situa tinganana laos Roma inang situa nanang pesiun. Hamuna kadongan nasahuria sadario patupota do pasahato surat keputusan tu situana peciu sia kaparah ladon di huriata kawi pincarungon ala nonggok umur nasida onop 5 tahun nadiari 14 September 2022 obar tu peraturan ni huriata HKBP nuang tabege majolo di jahau sekretaris bendahara resort surat ketetapan pensiun sia kasituam munasadarion. Surat keputusan pensiun penatua nomor 61/2821 02.1 angka Romawi 12/2022. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bincarung berkedudukan di Jalan Bincarung nomor 1 Tanah Sareal Bogor, menimbang perlunya melaksanakan aturan-peraturan HKBP mengingat ketentuan yang terdapat dalam aturan-peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen kedua bab 4 pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Nurmidah Gultom, tempat tanggal lahir Batu Nadua 14 September 1957, ditahbiskan tanggal 26 Desember 2004. Pensiun dari penatua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bogor pada tanggal 4 Desember 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Bincarung, Pendeta Torang P. Panjaitan STH ditanda tangani. Hamuna inang situa Nurmida Borgultom nunga dibagi hamu taringot tu surat ketetapan pensiun situa muna sia kaparaladon dia kawi bincarungon atong ama pandang muna dina di luas tu hata hamu makobasi di huriaun nasal lengon.
Nyamperin nang berega. Iya. Hobar tu hasomala di tonga-tongan ni huriata di pasahado tu situa na peciu si tonga-tongan ni haparala-don ima 10 tulu haram mas ima songotada las ni roha di huria di akapakobasion nasida salengon. Hurian itu hata nunga saw tapatupa pensius sia situa sian haparala don waing dongata dison tamado ujak turuhata hatan di batama dok huilik-ilik kami mahamu alia kadongan tadahamu ma akan makalu jauh kamu akan mangulok kamu maridi hite Tuhani rodi akan apa ngotok kamu sangap situ tu marajumi hamuna sida mardonga kolong ni roha alani ulon nasida semardami mahamu samahamu ingot tamu ma akan mangulok kamu napabuaw na hatan di batatu hamu ujung di parana nasida maber kamu jalati ruhamu ma haporsiaon nasida Ima tutu wingot jala pangolon hami ma hatani debatan na diajarhon nasida makorhon las ni roha patuguhon holong ni roha dot hapoton pangamimon ni hami mangulahon lomo ni rohani Tuhani amin. Nuan saat mahita tu nama dok kata imana perjolo kesanan pesan sia situan apa cion los diduti manon kor keluarga. Oras ma dihita salhukna. Mohon maaf ala pasutalihon nakitupudi sahlakku nerhakku piki pas ditabalhon along rupiamang alenak kesongoni dilehod gogogo dilehod haipason puy margogo mangula nahormati hami amag padita Panjaitan amang padita si Torus dohot amang padita si Hombing JFC Hombing nagpesodison amang inang padita Roida boru si Tumorang inang padita Darna boru Lumbatowik amang padita Nasir Silalahi dohot amang padita Pantas Panggabean na mangojak kunao dipiki jadi perhalado nahormati kami akadong akudongan perhalado sok songoni amanami inanami na posobulung hanggi na pinaribot na marpungu apala di bagasan sa darion tamaruhi tamadok muliati puji-pujian tutu hata para siroha pardinggan basai ala di leodo dihita tiki na lehet apala di tikion imanang ditotuhon ni huriata ikon manabalhon situa dohot laho melepas pensiun perhalado mauliate madi Tuhan boydo hitareta apala di bagasan sadarion marsanga ma Tuhani songon nadiro niang amak padita nakining memang 10 tahun hurang 22 hari maau nagabe perhalado ni huriah kabe bibincaron gudang dolas ni roha gudang do suka duka alay songon hatani Tuhani ikot huhodo silangi mang nasongod dia pe borat ni jala dung ditabal honawal tiki hata na hutiop torus di si manakining sada Korintus 15 ayat 50 alui
Ope hamu akadongaku nahu haholongi marsihohot jala somu bauba mahamu jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Adi boto hamudo dang magopo halojon muna di bagasan Tuhani. Idohatan ni Tuhani diau ditikina menabalhon jala sahuingo doi torus molotupe huulahon ulaon na ni leon ni huriai. Memang nirimang-rimangan pangulan na sohasia do peham au sadiri. Holan tugas na ni leon ni paditai, holan tugas na ni leon ni huriai do pehulean huulahon. Alai mauliate mari Tuhan. Dang ala ni gogo, dang ala ni pabaenan, dang ala ni malokku, dang ala ni pistarhu. Boy sahat huula tohonani sahatu na marumur 65 tahun. Mestinya tanggal 10 Septemberi donian pensiun alai ala hola cada nama situa di sektor opat ima amang situa LDE jolo ditah bisoma amang situa hutapea do amang situa sitorus baru mau dilepas. Jadi mau lihat di amang di sude bimbingan ni amang selama rap kita amang sehingga mahatani di bata nang hujalo sian amang padita buim gabe gogo gabe sulu-sulu diau di nama dalan di masa-masa lansiaon songon tugas naong di pasat amang do petuau se margogo matutuhami seksi sending lau mangulahoni di among amanami inanami dong aku perhalado terus mahabung kompak asa tarida tutu hakompakon kesetiaan nihita perhalado nagabe tiruan tu ruasta pos roh aku di amang dohot inang molotupe ano hita sepata berdebat di ruang konsistori lau mabayan tu hading gano doi molotung gudang aku kahasalaki ba mapok kamu may sebagasa rohamuna sok songonima tu bagian koinonia marturia dan dewan diakonia dohot sude seksi-seksi seksi koinonia na poso bulung remaja sekolah minggu ama ina songon perhalado atu tutung mace gudang do hasala aku tu hamu baik melalui perkataan melalui sikap melalui nada suara sudei amang inang asalawa asaborhat au tu jemaat na biasa maapok kamu maisian bagasar rohamuna di sude tang yang munai madok mau lihat ya tu hamuna saluhuna sok songoni dewan marturia saya tulam tu kompak na mahita lau mamaritahon barita naulii asa getarida harajan ni debata di Portibion sok songoni tu dewan koinonia diakonia margogo mahamu mau lihat di sude aka tangi yang muna boy mardalan boy mangula hitara mangula di HKBP Bincarongon tu maca gudang aka hasalaku maapok kamu maisian bagasar rohamuna memang na mangula di hurian itu hanon terus terang moloau hudokon tabu na buasa alana molo adong pedi ibana masa di bagasan hangaluton di bagasan pojok ni roha alai molung marsao riba doho Tuhani ido nagabe pangaluan jala ido nagabe haposan jadi pos do hak tu amang hutapea dohot amang sitorus dari sektor 4 molo dido rohamuna amang inang dak sanggup pamong mangulahoni porsia mahamu ramotan ni Tuhani dohamu di ulaumuna jadi songoni ma disude ruas ni HKBP Bincarong sian na met sahatu nama godang sahatu na lansia disude na pabayna munaya mang terutama tangiang muna tua usad dirin selama marhalado di HKBP Bincarongon kurasahod doi gogo ni tangiang munaido gabe sahat au sahat huula tangi ulaun ni Tuhani jadi pos roh aku di amang doho di inang lepas au sian perhaladoon diterima kembali jadi jemaat di HKBP Bincarong songon nandiro ni Eden ni inahan anak kening setia sampai seumur hidup untuk melayani Tuhan. Maksudnya melayani Tuhan, hola melayani piba di rumah tangga niba, di ulau niba ngagabe pelayani. Jadi mau lihat ma di kita saluhna
dihahurangaki mohon maaf madihamuna salhukna. Khusus tu amang tim audit selama au jadi juara bagas di Huriaon mau lihat amang napitupulu amang Bapak Samanta dohot amang hutagaul dohot sude tim nama ngajar-ajar yau di tiki maniup juara bagas ni Huriaon gabe tertata perhepengon ni Hurei nakpe sohuboto rupe mar komputer alai tetap ditulis tangan. Jadi mau lihat mari amang napitupulu nah setoktong mengajari tiap ada audit toktong diajari margugo maamang sehat selalu mamang saya tuhat tamana masu-masu ulau ni amang nang di rumah tangga. Jadi sehalinai amang inang saluhukna ruas HKBP Bincarong mau lihat mari sudi babay namuna melalui akan nauli na dengan naung pinasa muna tau saya tuhat tamama balosoni sehat mahita sudi saya tercapai ulaota ima izin membangunon mau lihat di Tuhan di akhir nak peso doho tau mangulahon mangpadita di akhir ni tugas pelayan di perhadaron dison bui dapat sertifikat ni huriata sertifikat ni jabuta gabe bui hita ido salah satu syarat laho madapot izin bangunan ni mau lihat mari Tuhan dangala ni gugutai alai ala ni asini rohani Tuhan itu margugo mahita saluhukna sailam tusadana mahita saluhukna molotu ngarok penautikotik nahurang marilah kita saling memberikan pengertian. Jadi horas madi hita saluhukna songon las ni rohanami na yang patuboy gehonan nami edesian keluarga ima di bagasan na di bersaudara na kompak aitu sidoro pasu-pasu ni Tuhani. Jadi kompak mahita saluhukna ruas ni HKBP Bincarongon. Horas madi hita saluhukna molutuk penon selesai hita acaraon barak marsipangano mahita di luar gereja imana pinatupa ni akayana kota mau lihat mari hita saluhukna mohon maaf disudi aka kesalaki tangyaw ko kamu asam tong margogo nak penaung lansia butima horas madi hita saluhukna butima Horas penasama partiket tu keluarga lama muji dewata
Noang saat mahita tu acara madokata sian utusan situa nama jala tohonan pasatang ma partiket tu amona sahala pena madokon nama sahala nama ngapu ate Salom, Shalom. oras marihita sa luhut na. Parjulo mata pasahat hamula tatua mata di bata di padongan yon na dihita sahat tutikyon nagsongoni di na patupa parminggu kita nakinga boy merdala do denggan mangudut mamusena imana pasahat tohonan hasitua tu dua halak situa tu hamina dua nang songoni pelepasan tu inang situa nami buru gultom tong mardalan dohot denggan jadi nang songoni tuamu amang inang maulate dohonon nami tuamuna di pasahat tamu tuhami tohonan hasit tuaon di Puriata sayang dia matong marhite dia katang yang muna terbaik kami mangulahoni sa luhutna ima songon tohonan naum di totopon ni Huriata posrohan nami na totong di bagasat tang yang muna kami asa terulahok kami oni jala marhite na niulahok kami mar bungaram ma amata di bata nang songon itu amang padita nami molati gudang dohonon nami dihamu amang padita padjaitan dot amang padita sitorus na mangajari kami di tiki kami learning na mga leon pos niroha di kami asa buy ulahonon nami anggosian hadirion nami parjolo diri tamu kami songon na so porsea do kami tu diri nami di na boy kami mangulaw non alai marhite pangajarion ni amang dohok na mga liod dikungat tu kami basay margugo mahami tutu marhite-hite to dini amatta di batama na dohok mangula di naneng mangula kami di Huriata HKBP di Carongon malate mamang sepasaton nami tuamu nang songoni di hamuna dongan nami parhalado lasro hamangida hamu dongan niba parhalado dia kadus ni tahita na selilingon nida dia ka persermonata terlubui ma tuhamina dua na dohot semangat dohamu mangaliat dukungat tuhami na mangaleon paniroyon di pakatayon nami asatua di pangalakayon nami pangulahonon nami asatua hami tutu asa gabi songot tirua di ruas ni Huriata malate ma di dongan nami parhalado saya tuhata matotong na mangalehot dihita asa totong mardalan akan nadinggani itu juluan ni Arion mangulakom musena madok maulate matuhita sa luhutna na adong diingananon nang songoni di tamu ni Huriata bulutung pe adong nuaeng ro diingananon maulati gudang di pasaro nami diamu di kehadiran munah tong madi bagasat tang yang munah kami asa margugo kami gabi pangula ni Huria gabi parhalado terakhir sali tu hita salukna amang inang ahang gi pinariwak adik-adik niba dohot akayan akon nami totong ma di bagasan tang yang muna kami asa tarulah kami naung di lehot tu kami di matohonan hasit tuaon malate ma di tuhata jala bolotung pedung sidung anongan ima
parminggota aladong do di parade si panganon asa jumolo hita mardau pogu horas madihita saluhutna ima hata sian hami mau liate Nuang pasat mahita ima to nama dokata sian utusan niruas ni huriata pasata ima partikian to amang ape siaturi. Salam, Salam. Horas Ma'adita Salutna. Horas. Jadi dalam acara Purna Bakti atau dalam rangka pensiun sebagai paralado di dalam acara hari ini, saya melihat berjalan dengan baik. Saya juga sebagai wakil dari Ruas Jemaat HKBP Bincarung. Tuh Inang Budugul Top 18 tahun telah bertugas dan melayani jemaat HKBP Bincarung. Semua berjalan dengan baik Inang, terutama kami di sektor 4, terutama lagi Naditi Roy Inang, beberapa keluarga. Kalau saya dapat menilai Inang Budugul Top ini memang di dalam bekerja tidak ada yang lebih hebat, tidak. Tapi saya ingin mengucapkan Inang jempol buat Inang. Selalu mengingatkan kepada keluarga dari Troy Inang, setiap ada agenda acara-acara, setiap acara persidangan selalu diingatkan, sehingga membuka hati kita. Semoga juga buat para hadirin yang lain ya dapat memberi contoh yang baik kepada seluruh jemaat HKBP Bincarung. Semoga semakin berkembang jemaat HKBP Bincarung ke depannya. 18 tahun telah bertugas Inang. Kalau nggak saya ingat itu masih pagarannya Resort Benteng Lama di Tiki di Tabalhon Amang Bagabean yang nggak dalam edisi di Tiki. Jadi selamat mainang, nunggu bebas mainang sian tugas melayani kami seluruh jemaat HKBP Bincarung dan juga kepada keluarga. Dukung mama ya, supaya mama selalu sehat-sehat selalu. Itulah yang kami harapkan. Tidak banyak kata yang dapat kami sampaikan. Kiranya Tuhan memberkati seluruh jemaat HKBP Bincarung. Insyaallah mulia nama Tuhan Musude Oras. Nuang tarutima imam adokata tutusan di parhalado imatu inang situa sondang tembur siregar songo situa namang uduti memasuki purna tugas tu tahun namang ihut. Horas ma dihita saluhutna. Horas. Maula tema dituhatta ala holong ni rohana tuhita dingoluta hita sail di papsu pasu tuhata dilehot tuhita akadenggan ni basani tuhata jadin nahi hormatan na tua-tua nami damang dainang suang-sangani padita nami padita pajaitan doho padita sitorus, begitu juga yang kami kasihi anak-anak kami Naposo Bulung dan remaja, begitu juga anak-anak kami sekolah minggu. Puji Tuhan karena pada hari ini Tuhan mengizinkan kita untuk bersekutu memuji memuliakan namanya, dan di dalam hal ini, di dalam minggu ini 2 orang dari jemaat HKBP Bincarong Majalo Tohonan Ima Situa Asben Janter Sitorus Dohot Situa Hedron Julio Sutapea Sian Sektor Opat. Begitu juga
pada hari ini pelepasan Situa Nurmida Boru Gultom sebagai Sintua di Huriaton di Amang Situa Hutapea suang songoni nang Amang Situa Sitorus maulea tema di Tuhata nunga tutu 2 tahun lebih kurang 2 tahun di Jalohamu learning sebagai menjadi Sintua di Huriat tahun nah di Amang Padita Pajaitan dot Amang Padita Sitorus mengajari hamu nunga tutu dohot hamu parsi dohot di sermon ni parhalado nasa lilingon boima binereng boha rajin muna boha pakakop muna begitu juga di Amang si Hutapea telah mengikuti setting dohot inang Nurmida Boru Gultom. Jadi memang amang tuhata do nama ngeliat tuhita hasadani roha tuhata do manglet tuhita burjuni roha makobasi aka jemaat nani lehot tuhita. Memang selalu ada kerikil-kerikil kecil tetapi itu semuanya membuat kita lebih makoholongi, kita lebih mau mengerjakan pekerjaan yang diberikan Tuhan kepada kita sehingga kita dapat dengan senang hati, dengan sukacita untuk melakukannya. Jadi di Amang Nadua Margogoma mangate mangulon akatohonan nani leoni tuhata tuhamu nadua song-songoni di inang sebagai pendamping inang Boru Hutapea inang Boru Sitorus pendamping amang berikan perhatian. Memang pada umumnya Akaina selalu mendorong boha asa amang rajit tuhuria boha asa amang rajit tu madongani berjalan melihat aka jemaatnya ya. Memang kadang-kadang ada jemaat yang perlu perhatian kita. Mereka itu terkadang mengatakan, Sintua kami nggak pernah ke rumah. Jadi perlu kita sekali-sekali datang ke rumah jemaat, tabuan aka inang. Da, asal lamu dekat kita tuh aka jemaat tate. Jadi margogoma inang nadua, dohot aka keluarga sudena dina menjalankan tugas hasituan nih Amang Sitorus dot Amang Hutapea di Situa Nurmida Boru Gultom sudah 18 tahun menjalankan tugas hasituan. Bagi saya pribadi atau donga parhalado sude kegiatan sude pangalahoni inang Nurmida Boru Gultomon satu panutan bagi kami, satu contoh bagi kami dapat dalam melaksanakan tugas tohonan hasiton nami. Jadi di inang Nurmida dipangi dorohan nami nang pe nunga pensiun sian hasituaon tetapi turutlah di dalam pekerjaan-pekerjaan pelayanan Tuhan, terutama sekarang inang Nurmida memegang sending. Jadi kami mengharapkan tetaplah inang melakukan pekerjaan hasituaon di dalam sending. Begitu juga terima kasih ke Boru Gultom Nasaladengon sebagai juara bagas meniup puroni Huriata. Sungguh baik, sungguh dengan sude mardalan aka sude ulaon ni puroni Huriata maulea tema di inang Boru Gultom nama ngalen rohana nama ngeletikina tu Huriat tahun. Begitu juga parsaurata di sermon parsaurata sebagai Sintua kita mempunyai hubungan yang sangat baik, kita mempunyai kedekatan satu sama lain dengan baik. Jadi
kami Dongaku Parhalado mengharapkan tetaplah kita bergandeng tangan, tetaplah kita bersatu untuk memuji memuliakan Tuhan, dan tetaplah kita bersatu di dalam melayani pelayanan kepada jemaat kita. Untuk keluarga semuanya, keluarga Inang Situa Normida Borugultom yang telah selama ini memberikan dukungan kepada Mama, ya, kepada si Matua, kepada Pak Hopu, terima kasih karena saya sendiri melihat bagaimana dukungan kalian kepada Situa Borugultom. Lanjutkan itu dan berikan kepada Mama walaupun di hari tuanya, berikan kepada Mama penghiburan, berikan kepada Mama semangat, berikan kepada Mama supaya Mama dapat melihat bahwa dia masih dapat berjalan, dia masih dapat melakukan pekerjaan di dalam gereja kita yang kudus ini. Jadi Inang berharap kalian semuanya pinopar nih Situa Borugultom bisa bersatu hati, bisa selalu bergandeng tangan dengan Mama ya. Jadi mau lihat tema di Tuhata, di Sude Aka Pakoba Sota di Huriat tahun mau lihat tema di Tuhan. Orasma. Nang saat mahita to acara menghapus yang napasyodo nama jalo tohonan rom hamuna tujolo rapdot keluarga. Orasma di hita salhukna madadati hita madok mulihat itu tuhata para siroha pardingan basahi buido selesai acara apalagi bagasan tikion amanami inanami sudi ruas ni HKBP Binjarung na huholongi hami di hata nauli hata nadenggan naung pinasahak muna tuhami baik tu na pensiun baik tu nanaing madalaton hasituauna saya tuhat tama mangalopokoni tu bagasan rohanami jala gabe sulu-sulu mai dihami lau madalani ngulu-ngulu nami toktong buat kamu di tangyang muna asa toktong boy hami mardalan di dalan nami obar tulomo ni rohani Tuhani disudi hata nauli hata nadenggan melalui jemaat naung pinasaha ni amang ape siyan turi na kening dohot Dongaku Parhalado Inang Situa STM Boru Siregar saya tuhat tama na mga lopokoni itu bagasan rohanami sudi nabinahe muna amang inang melalui ruas HKBP Binjarung baik nahujalo marhite-hite kanang kenangan dohot sa guhati tak terbalosawa mang inang pabahen munay saya tuhat tama na mabalosoni di leon man tuhita salhukna hipason dohot holong ni roha jadi sehalinai kami atas nama na pensiun dohot Parhalado na baru ditabalhon madok moliate di sude hata nauli hata nadenggan toktong matoktong buah kamu kami ditangyang muna mauliate marita salhukna horasma dihita salhukna suaksongoni manang tu itoku edaku amang bau na Rosiat Depok dohot anakku paromaiku na selalu mendukung mau lihat godang ma di dukungan munai saya tuhat tama na mamasu-masu hita salhukna horasma di hita salhukna butima Horas marita salutna totong mahita madok muliat itu Tuhani di sial asidot holong ni rohana na totong bui madongani hita rosiap bagas tabi sa maratapak di bagas ni joron ituanon imanalau madohoti ibadah di hita di parmingota setiap hari Minggu jalan naung muse naung di paladan huriatta songon
penabisoni situ di Hamina 2 sosoni inang napasiun tong may sudi alani basani Tuhani bison madok muliati rohami tarlumobi di amang padita Hamina 2 amang padita pajita do amang padita sitorus do musitahe amang padita siobing sempat do pemang acara-acara hami mang napiga-piga hali muliati mamang dusude pakko biso muna dusude haredio muna dusude pemikiran muna nah bui mengajar-ajari kami nah bui mendukung kami walaupun satu sadarion tong dope gudang hahurangan alena pos dorohanami nah tong dukungoni amang dohami di dalam mangula di huriat tahun sosoni madok muliate dohami tu dongan perhalado nah totong mendukung kami sebagai senior nami tu junior atau memalian harapan malian pos niroha terlemuwi buluh hingot do waktu mangari ditau dua mapadita rotu bagas dua situa dua calo situa kuitung may onom halak tope di udan na dubar alai ima pos nirohnya sida tutuhani di dalam mangari ditau terlemuwi di hamak karuas dang marna baronok kunaing dan sumurut semangatnya sida apalagi bagas nami agak dau tutur-turuan alati tak doh lima bersemangat tuau ido sada nagabi sada mabana gabi ang sautik semangat di nama jalo hasit tuanon jalam se madok mulatu do muse tu keluargaku, keluarga nami naro nasida siap bagas nabi ima amang simatu aku hutapia burus tumorang laiku hutapia parcuruk suasoni laiku sa pasar minggu hutapia buru tagalung suasoni muse tulang naposokku hutapia burus topul dang lupa muse madok muliati muse tui botokku sinaga buru tapia sian Depok sianipar boru sinaga boru sitorus sian Depok sianipar boru sitorus sian Cingkareng mulai ate mai to mulai ate male ngalujamu rosya bagas muna napi dau dihasa kamu do waktu muna na argai ro tu par minggu to dia pala ditikyon jala dang lupa musim mulai ate tu sude ruas ni hagabe bincarengon mulai sian met sa tunambang gudang sa tulan sia na pos doro nami amanginang dang margogo hami mangulaun hasituanon anggoso alani dukungan muna do tangyang muna siang giat matutu di pos rohanami di pos nirohata bok kamu hami totop di bagian dewasa tangyang muna asabu di ulau kami ima ulaun hasituanon jadi songon ima do honokku tu hita saluna tetap mabok kamu hami di tangyang muna asa margogo hami di namangulahon hasituanon so ni mataku saotik mulai ati marisita Tuhan Yesus memberkati. Horas mak. Jadi selamat bergabung madhamona situana dua rabdot keluarga di tongah-tongah di haparan Nuriata. Laos selamat bergabung main nang situan Nurmida Boru Gultom gabe songor ruas di tongah-tongah nei lansia inahana song ninang di sektor obat atinang da. Selamat datang manang di inang nyonya Pandita Manalu Bibil Proboru Utapea alarak no dihita songo pariban ni abang situa si torus mare de mahita las jongjong mahita
tatu debata martang yang mahita ale debata amanamina di banogijang hodo harwani saluhut silalon nadinggan dot nasa ulibasan na mauliutus upasata masinani lomituhami pilihan nami tuho sejalo magabe uap nous di jolom pasu-pasu majalah ramoti aso para sekai pilihanon pati bulon hara jom bertonga-tongan huriam dot di portibion buhay marohana marhiti-hiti todim asalam tadahami gurang silolom mituhami asalam girgirha madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristuan nami amen. Namina di banogijang saib nerbadia maguarmu saroma harajonmu sesaut malom ni roham di banotongon sona di banogijang leon matuhami sarun hanguluan siapari se sama dosa nami son panisan nami di dosa dongan namar dosa tuhami unak kami tukun pangjunan palua mahami sian pangago Ai ho dona puna harajaon dohot hagokohon rodi asagapon saleleng lelengna mulak mahamu di basar damai jalan pasu-pasu ya Tuhan debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mo bina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debata mo bina tuho jala di pasor homada mena tu todim amen. Ala adong dosi pangano di parade keluarga napa ciudot nama jalotohonan asa masih jalangan di jolom mahita Roma tu jolok kamuna napa ciudohot namartonan nang parhobas jala taingot mano pukul 5 botari hita patupau pangapulion tu Cilebut Kencana.